Hambai puilano jotono phongkaham joto lamani khorong TV channel lai tongnai rokno poito khlaio kaitoni khairokma tei bini hamari bai jotono kaham korno tongbai nahnai sing tini saimano tini chini bagwi belai khe nangmani sal tini ni sal wngkha Father's Day chini bopharokni sal tini o 20 June 2021 lai thangnayo 9 tarik May o 2021 apor kecil Mother's Day bumarokni sal tini o kecil bagui chini babu chini bupa borokni sal on bagui tini sal ke belai ke guruttopurno जों बसापति रok buwa hana जों bosokjora sonman renang bosokjora जों borom khlainani nang chini babu chini ama o sonsar borno lai teke pon kotor kri kaitono kare on bagui जों phani barasa khlai जों tini kisa silaina nailaina जों elamba krungsa jaga poriwano abo wngkha Proverbs ni chapter 30 verse number kakai 17 aro tamsa buphano mrinai te bumano saknangya wngnai bwsabo harungni tokharok bai khebjaknai tei sikrogrok bai khlaiwi chajaknai hiso elambani koksin joton sa kadal ka hamari khlaito bo hano जों bwsuk jora sonman khlaina nang respect na nang जों elambago lasilai ke जों saimano जों o sungsaro tini jora achai phaiwi o जों o status tongmani जों mai khopsama jamani ri gangsama kanmani o bebangno buma buphani jari se kaitoni hamari bisinti khlai kwbangma borok जों saimano chini o sungsaro ha kotorma o hayungo jefuru जों chugui thangano chini buma buhano जों yakarwi rwo jefuru जों rang puisa khawi thango jefuru जों din lai phaio buma buhano saknangya wngmani maximum borokno tongo kebon khao nangwi tongkhaka ang nakorsano tamkhai elambani pongno se sananai Bible जोंनो bwsuk joroti phwrwng nini buma buphano nung sonman ridi nung respect ridi nung honor khlaidi bo bani kok khana dei nei kaitor bwsuk joroti chwno sa phai jam so wangsulen or dam sakaba buphano mrinai borok tei bumano saknangya wngnai borok harungni tokharok bai khebjaknai tei sikrorok bai borok jabai bwsuk kirma sijak je buma buhano saknangya wngnai borok kaitor bini thanio sraimung obisap jwrna hinui so abo hai klaino chin ma babono जों tini o belai ke जों muitongmano chini specially Mother Day o ke mother kok sakamo tini ang buphano tisi kok sakano belai ke muitongmano babono jere phanchini simi kosto khlaiwi bini khorokni kolomtwi sakni kolomtwi satung satung hiya watui no watui hiyawui aji jariwi sakni kolomtwi thui khiklaiwi जों bwsano toriwi lekha pora khlaiwi siriwi जोंनो sojoro tongni rwphaikha जों tini o chini babuni bagwi chini babani bagwi tamo khlaima tini ni salo sinai nugnai borok kheba jani buphano juta josa shirt kaisa genji lapsa je muchungmani mairok tugui chalaio hake mungsa mungsa gibrewui babu nono जों mungsa phano khlaimani hinui suri lai banda khlai buphano sa tini o ang belai khe dukhano babu जोंनो aswk jere phanchini simi pusiwi tori logwi lekha pora khlaini aswk jora tubui rwphaimani mungsa phano khlaimani chini buha buphani bagwi kaitoni bisinti khlai phaidi जों wansuk laina phaidi जों bwskangni sallogo जों wansuk laina tabo bo jora tongo chini bagwi aboni bagwi buha buphano saknangya wngnani chini kisa phano जों saknangya wngthaikwrwi abo hai klai Proverbs no chapter 20 verse number 20 tamsa tumung khoroksaswk ma phano swraikhe bini langmani jati mwnakmao bwthai paijaknai hinui so buma buphano जों kebo walaikhe saknangya wngkhai swraikhe mwnakma andra gundra haisi andra gundra wngwi tongo kaitor aros phai nini jati no bwthani so tar mane nini langmani
जे himung tomung thamung abo ondokar kirma singjang thang so जों बुंनो हानो बुसो सनमान गैयाना जों बुसो रेसपेक्ट खालायनानै ना अ संसाराव गोबां बरफ दङ बुमा बुफा सोरायानो याकार कलां थांगा बुमा उगरै बुफा उगरै बरनि मखलि मुक्ति थबो थागमानि यरमानि जों सायमान बरफ मा बाबु खानापान बरफ निबागै गरै जरा हामिया बाय बरफ गति थांबा बाय बुमा बुफा थैजाक बोसारक सेराय सेराय याकार कलां थांजानाय बरनि बोखा फातिना नाय मखलि मुक्ति रानसाव खापान गेलेना नाय अ बाबु अ मा खानानि पान बरनि गरैखा सिनिले दंखौ आबन बागै फायदिसों जे मान sak जरा चिनि आमा चिनि बाबु बुरिसु बरा थंगार क्लाय दंफानो जों माइ दंसारिबानो दै खबसा जों खारिबानो बरनि जारिसे जों बरखिनि सिनि जागो संसाराव आं बागै चिनि बुवा बहाराव बुसो सनो कस्त क्लाय पसि बरक सायानो बं saya clay borok saya ui borok sono sariwo borok ok punyano sono ok pungka baba ni sono mai to kuser sono saba sake pusinai to sini ama sono sono to mano sudai song kisiwo thui borok kisiwo thui sono karano no thui torika logika pusika belai hambai mano sini ama no ui to mano baba no ui to mano abon bagai buma bu khano jeke bo to musak na yen to khan ga paiti sing correction khlai len sing nakar samai na an bo chin buma bu haram ko khlai de obono jani bosabuti rok no te belai kisang care kaisang phangano kaidon bisinti sulmani bisinti sing job no nahar na keno busarok no salbrum burum no hamia lamo khlaijak na thangjana kirijagai samu hamiao गोदाननानै गिरिजाबमोन बागै आसिरि सिरि आइसं बसाय बसारं बागै बो सुयो राथारि बो सुयो जोंनोबो आसके बो बसारं बागै सुयो चिनि गार्जेन हिजांनाय रंबो चिनि बुफा हिजांनाय रंबो बसाबुतिनो बरक मुसु स्रांदानि बागै काइदन बिसिनि सुरिमा बाय खलायसं चिनि आगिन तो मुसा मुङो जों स्लायनानै जरा सपायखा आगिन जरा लाय थांगा फायदि जों ता सिजाना जरा सपायखा baksa गोबां no खुङो बसाबुति गाहामनो बुवा बुफा नंलायमा चालायमा तंथकमा पायानि बागै आबो सारो देरै थाङो सोंनांगौ आबो हाय बुवा बुवा चिनि थानिव चिनि बिसिङाव दङ फायदि जों गारि सनो लायाना युब संजे बाबे सुरिमा गाहाय जों चिन बसारो बागै सुरि लायाना आब्राहाम जनो जों सायमानो जेफोरो मरिया हातायो काइतर बेदागि जागे इसाक न तलांगै दिन बसानो तानि बारो बदि हिपुरो asake isak bo kok kana bufani kok no yaple abraham ni kok no hatai saka borok thangai jepuro barabai tanna hani nai pro kaido bosaka abraham ni sajla isak ni thaniyo nang yaktari di ang saima kadin poito ni so asake faithful sin bufaro an bagai isak bo bufani kok no thaisa bono noria hindi ke bo thanga bo bangra orojum bo thanga bufani kok no noria kaidor hamari klai bo han kok no klai do kaidor hamjabu kaidor ba hamari klai abai klai no jang bu pharok no bo ele bo tei bo somo so Proverbs ni chapter 13 verse number 24 tamsa bosano sabra ya hengke bo bosano hamjak ma klaya जों एमन बो फारक दङ बसाबोतेनि किसाफोर बया बयबे वालाय खाय निजेन बसानियाव खानांगौ अला बसा तरि लगी तामन गागाय गंसुबै लामा हामियाव बो थांनानै जों बाइबेलफोर माखा हाया जायना जायमा सानाय जामाना जामा सानाय तातामा सानाय आबाके सोनफोर निजेन बसानो जों जे मानसा काइदुन कबे फोरोंनाय जों बय फोरोंदि माबो आमते बुमुंया आ नों फंसा बुमा बाय निन बसा देराय जा आ बुमा बाय bo borok munu su khanani abo hai bo buse जों मासा प्रार्थना आं बै जों जतनो बसाबतिनो हामजागो जेन बसाबति रok दङ हायबानो जों borok साननान बागै काइदुन थानि याफारि सुरि लायनाय जों बाहायके मा दंनाय बिसिन chapter 6 verse number 4 जों ताबिनसा अबो बाहिनजानाय सेरेननो जलि जाना तिके ता खरायनि आबन से सुरायनाय मा तिनो borokनो स्रामिति सरनाय काइदुर जों तामनाय आबाके सामा सनाम लायनाय माति सालायनाय नु खुंगो चिन बु फारौनि ख्लायदै तामो
जों बसाबती रकनो कारेक्सन खालायनायनि बागै borok सनाम खालामनानै borok खालायदेबो तमो बेलेके बुआबो हानि बारजाबो दङ bo khoroksa nukhungni head nukhungni leader wngwi nukhungno naikolnai wngwi nukhungno bahai toninai tamkhai toninai abo chini buphai hingjaknai rokni bo boni belai belai kheno barjako to bwsarokni thinangno swnam kalmani bagwi boabo hani surimung tei borokni daitw belai kheno tongo tei chwng bwsa hingjaknai rokbo maphani kokno khwnawi kaitwrwno surima baikhe chwng kuchugo kalainai kaitwrok no hamani khlainai kisa kok samani bisingo jorokomni bisingo chwng obo hai kheno ma kwchalainai ma tonglainai ma surilainai ma thanglainai boabo no chwng respect hnai chwng borom khlainai bobo ni kokno chwng noria kaitwr chwng nangkukmani khlainai kaitor bini kok samani chwng kwtal khe hamani khlainai.